Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün dekabrniñ 22-si ve Qırım işğaliniñ 1029-ı. Şimdiki efirimizde böyle haberler. Qırım memurlarını qabarcılıqta tutqanlar. U menya, çestno, kak balzam na duşu. Moskvadaki metro keçitinde patlav yüz berdi. Tapılğan resimler İtaliyağa qaytalar. İstilâ etilgen Qırım mahkemesi Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznı apishanede ögümizdeki sene aprel ayınıñ sekizinece qaldıracaqtır. Qoruma tarafı bu qararnı şikâyet yollamağa istey. İnsan aqları merkezinden alınğan haberge köre, yaqalanğanından berli Çiygoz işindeki şaraitler belli bir derecede deñiştirilgendir. Mahkemede eki yüzge yaqın insan sorğuğa çekildi ve olardan tek dördü Çiygoznıñ körgenleri aqqında bildirgenler. Mahkeme oturışında Meclis reisiniñ muavini özüni siyasiy mabüs olaraq adlandırğan. Yaqalanuvını ise qırımtatar milletine qarşı keçirilgen qorquzuv usulı dep ilân etkendir. Keriçte qabarcılıq aluv sebebinden eki memur yaqalandı. Olardan biri Berkut militsiya bölüginiñ sabıq vekili, Russkaya vesna adiseleriniñ qaramanı Keriç başınıñ muavini Oleg Şevçenkodır. Belli olğanı kibi, o yerli iş adamından üç 380 biñ ruble talap etken eken. Ekincisi ise Keriç başınıñ başqa muavini Bogdan Jarnâk yaqalandı. Bu topraqnıñ ayırıluvı bücetniñ parasınen bağlı eken. Olar yolbaşçı olaraq merkeziy bazarnı ve olarnıñ filiallarını nezaret eteler. Olar bazı elementlernen pek sıq çalışalar. Uquq qoruyıcı organlarda delil olaraq fotoresim ve malümatlar bar. Olar añlap olamaylarmı, qabarcılıqta qabaatlanğanlarnıñ episi apishanede oturacaq. Ev apisi olmaycaq, apishanede otursınlar. Başqa variant mümkün degil, bu al derdime derman olğan kibi kele. Keriç şeerinde Komsomol bağçasını yoq etmege isteyler. Al-azırda o qoralanğan ve andaki bir qaç terek yıqtırılğandır. Kelecekte mında qurucılıq işleri başlanacaq. Keriç memuriyeti ise belgisiz şahıs bu bağçanı taa 2011 sene satın alğandır, dey. Yerli sakinleri buña qarşı çıqalar, işandırğanlarına köre, olar Rusiye prezidenti Vladimir Putinge bağçanı saqlamaq içün referendum teşkil etmesinen bağlı muracaat etecekler. Men sustım, men asıl bir şey aytmaycam. Bizimki sessiz oturmağa olmay, yalan aytmağa yeter. Seksen dörtünci senesiniñ baş planına esaslansaq, bu yerde qora yerinde park zonası olması edi. Komsomolskiy parkta iç bir türlü qurucılıq yapılmaycaq. 200 gektar topraqnıñ kim qoraladı? Bu yerde tavus quş ve zurafe kezdirmek içünmi? Bizim memuriyetimiz qaç dane terek saçtı? Menim bir teklifim bar. Bizler tereklerniñ saçuv tedbirinde iştirak etecekmizmi, yoqmı, bu aqta tüşünsinler. Lütfen, tereklerni saçacaq yerni tapıñız, amma digerlerini, Komsomolskiy parkta olğanı kibi, doquz terekni yoq etmeñiz. İşğal etilgen Qırımda adamlar çoqtan qullanğan avtomobiller turağı içün küreşeler. İşğalci Aqmescit memuriyeti şu yerde mesken evniñ qurulmasını planlaştıra. Cemaat diñlevleri ötkerilmedi, yerli sakinleri meseleni mahkemede çezecek olalar. Bizlerni öz evlerimizden quvalar, bu yerni boşatıñız, biz mında qurucılıq başlaycaqmız, deyler. Bizler qayda barayıq? Büyük qurucılıq leyhasını başlamazdan evel qurucılıq teşkilâtı şeer memuriyetinen beraber bu yerde ne qadar insan yaşağanı ve avtomobil sayısını bilmek kerek. Bunen beraber, qayda parkovka, yol, mektep, bala bağçası ve oyun meydanı yerleşecegi belli olmadı. Boyevikler tarafından nezaret etilgen Donbassqa Rusiye elli doquzıncı gumanitar konvoynı yolladı. Sıñırcılarnıñ bildirgenine köre, Rusiye Tış işleri nazirligi 40 maşnanı yollaycaq edi, lâkin 46 yük maşnası sıñırdan keçti. Rusiyeniñ işandırğanına köre, arabalarda aşayt, ilâc ve yılbaş bayramına ediyeler bardır. Maşinalar Donetsk ve Matveyev Kurgan Rusiye yol noqtalardan işğal etilgen Ukrainanıñ territoriyasına kirdi. Olarnıñ sayısı 46 dane. Rusiye er vaqıt olğanı kibi, kene de halqara ve yerli qararnı bozdı. Qırmızı Haç Halqara Teşkilâtınıñ vekillerini gumkonvoynıñ resmiyleştirilüvinde iştirak etmediler. Ukrain taqiqat gruppası tek vizual şekilde nezaret etti, amma bu yerlerni kontrol etmege imkânı yoq. Moskvada olğan küçlü patlamadan altı insan yaralandı. Rusiye Taqiqat komiteti bergen haberlerine köre, patlama Kolomenskaya metro stantsiyasınıñ keçitinde yüz bergen. Evelden berilgen malümatlarğa köre, tamir işlerinde qullanılğan ballondan gaznıñ aqması sebebindedir. Bundan soñ ufaq yanğın çıqqan, onı tez vaqıtta söndürmege muvafaq olğanlar. Patlamadan soñ metro stantsiyasınıñ kirişi qısmen qapatılğandır. Almaniya ükümeti Berlinde 12 kişini basıp öldürmekte şeklengen insannıñ ne yerde olmasınen bağlı malümatı içün 100.000 yevro berecegini vade ete. Politsiyanıñ farzlarına köre, Tunis vatandaşı Anis Amri bu cinayetni yapıp qaçtı. Al-azırda ise o bütün Avropa qıdıruvına ilân etildi. Almaniya politsiyası yük maşinasında Anis Amri adına berilgen şeadetname tapqandır. Qıdıruv cinaiy idaresi ve Federal prokuratura daa o zaman cinaiy iş açqandır. O, milliy telükesizlikke tesir etip, cinayetlikte qabaatlaylar. Terakt yüz bergen Berlindeki Noel bazarı öz işini yañıdan başladı. Soñki künleri devamında bazarını qapatıp, mahsus hızmetçileri taqiqat ötkere ediler. Dekabr on doquzında Berlin merkezinde yük maşinası bir top adamnı basıp, 12 kişini öldürdi. Politsiya hadimleri şu kün yañlışıp başqa insannı yaqaladı. Al-azırda ise Avropada kerçek terroristni qıdıralar. Al-Bab şeerine qarşı keçirilgen uruşları neticesinde Türkiye ordusı büyük zarar kördi. DAEŞ terroristik teşkilâtı ile çarpışmalarda 14 asker elâk oldı, 33-ü zararlandı. Türkiye ordusınıñ vekili belgilegen kibi, 138 terrorist öldürilgendir, DAEŞ 67 belgisine Türkiye 67 kere bombardıman etti. Şimaliy Suriyeniñ Evfratta qalqanı adlı türk operatsiyası dört ay devam etmekte. Bu vaqıt içinde 30 türk askeri elâk olğandır. Kiyevde İtaliyağa belli ressamlarnıñ 17 eser qaytarıluvına bağışlanğan tantalı merasimi keçti. Meşur Avropa ressamlarınıñ sırasında Rubens, Tintoretto, Bellini işleri bar. Yaqın vaqıtları Ukrainadan İtaliyağa resimlerini qırsızlanğan şahıs da yollanacaq. Çalınğan eserlerniñ miqdarı 16 million yevronı teşkil etmekte. Dünya şah eserleri Verona müzeyinden 2015 senesi qırsızlap Odessa vilâyetinde tapılğandır. Cinayetçiler Ukraina, Rusiye ve Moldova vatandaşlarıdır. Medeniy miras obyektlerini bozğanlarğa qarşı cinaiy iş açılacaq. Bular çeşit cinayetlerdir. Medeniy degerniñ qırsızlanuvı içün ayrı cinaiy iş. O ise pek qatiy sürette olacaq. Aqyarda Stalinniñ doğğan künü qayd etile. KPRF fırqasınıñ teşebbüsinen dekabrniñ 24-nde Balaklavada kontsert keçirilecek. Yerli kommunistlerniñ fikirince, Stalin Ekinci dünya cenkinden soñ şeerniñ yañıdan qurulmasına büyük isse qoşqan eken. 1944 senesi Stalinniñ emirinen qırımtatarlarnı hainlikte qabaatlap, Qırımdan sürgün etkenleri aşikârıdır. Bunınen yayınımız soñuna keldi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.